ni phai kre ke thom thang thang a chiklo suri hini rain koira ke thom Lahorijan daily market along pen Pulsar bike parking along pen Pangthek Thekthe tum Inghu pondet kedam tang tang thang ni phai kre hini ada por phai kep apor malom Khatkhati police station kiparlo Lahorijan market along Pulsar 125cc malom so hithia long ke pasang koga hot Pangthek Thekthe tum Inghu pondet Kangbo bike ahem phwa men lokhon ti so hidipi apar hatoka longki ti so maker Kangbo bike lake Pulsar 125 registration number AS09J2734 black color ahem phutong sekot pen Khatkhati police station along missing report pachini damlo kiri tarli baho CCTV footage along mohora bang Pangthek ponlong lo lapen police sai khia tum kiri tarli pedo thubomlo Kangbo dat abai EMI pensi kiram chiklojon pho vetlang lasi komane theklok abang aling ning kemepen nang berta vekji aphan chuningri pedopon nang ki pachini ji contact number 8638781516 bokajan pen anonterang